Hai hai hai, kalian udah ada yang pernah kesini belum? Untuk mencapai tempat cantik ini, kalian harus mendaki bukit kurang lebih 30 menit. Karena tidak adanya petunjuk arah, buat kalian yang baru pertama kali kesini, aku saranin banget buat memakai jasa penduduk lokal yang bisa nganterin kalian ke atas. Untuk biayanya cuma 100.000 aja. Rasa capek kalian akan terkalahkan sama view yang bakal kalian dapetin di atas ini. Sumpah ini tuh cantik dan memanjakan mata banget. Cocok banget nih buat kalian yang lagi ngerasa penat dan perlu banget tempat buat healing. Di sini kalian juga bisa rendeman sambil nikmatin view cantik dari atas bukit ini. Aku saranin buat kalian yang mau kesini lebih baik naik motor aja karena jalannya sempit dan tidak ada tiket masuk sama sekali alias gratis. Gimana? Ada yang tertarik buat datang ke sini nggak?